mintak dari Ketua Sinar Sago, Dayas Kaniko juo, lagu Ka Nasib Padendang, ya. Cuman sabalum lagu Kateh, bacokan iko dulu jurumudi, ya. Jurumudi urang nan bijak, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari Dayas Ketua Sinar Sago, baandai-andai awak saketek. Kato taserak ka nan rapek, salam ka nan basamo, niniak mamak sarato alim ulama, cadiak pandai dalam nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Salam kapado dunsanak rang pagurau, sarato kawan-kawan kasadonyo nan lah bagabuang malam kiniko. Cuma bapantun ciek jurumudi di sukoti mako ka sanang. Manggaleh ka Simpang Tigo, nak lalu ka Padang Panjang, pulangnyo ka kampuang Taratak. Danga dek sanak jaleh-jaleh. Manggaleh sakali nan ko, dapek galeh bantiang sinuruih, badan panjang badagiang indak, baa lai jurumudi. Mintak lagu kami di siko, dek lai samo urang Padendang, nasib lagunyo Nasib Padendang, ya. Nasib Padendang sajo jurumudi, dari Dayas Ketua Taratak bana, ya. Ketua Sinar Sago. Pintak buliah kandak balaku dari pemudi untuak kostum baru. Ya, kalau lah pakai jilbab, batuka namonyo lah, kuah. Kostum baru awak lo, Bang. Kalau model ko setelan kini namo Ison dia. Tapi kalau lah pakai jilbab, tambah Sonia namonyo lai. Iya, pakai-pakai wanita lah lengkap gonok. Silakan, Ison. Op. Oh, salah pasang, salah kiu nah. Dari Putra Paki 20 ton lagu dipapanjang manumpang dinyanyi jo lagu Ketua Sinar Sago ko. Tantunyo sakali lai salamaik bagoro samalam suntuak ka bakeh amak dunsanak kasadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak binggo bateh. Baik, ya. Dari Bapak Amril B, Datuak Tan Bagindo. Ya. Dari Pak Amril B, iko ado 300.000 untuak panitia palaksana alias kotak 150.000, untuak tim nan datang pentas 150.000. Sakali lai salam tatumpah ka nan basamo, salamaik bagoro samalam suntuak, ndak bibak jo basisian, ndak binggo bateh. Dek basamo makonyo ka bajadi, nan barek bisa jadi ringan, nan ringan bisa jadi salasai dibueknyo. Apolai khusus untuk masyarakat Toloe, jangan sampai tapacah, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, ya. Pasan dari Pak Amril, Datuak Tan Mangguang, Tan Bangindo, ya, Datuak Tan Bangindo, yang insya Allah ingin sebagai keterwakilan inspiratif, sebagai calon legislatif untuk 2024. Mohon dukungan dan doa restu, mudah-mudahan sampai biduak ka subarang, ya. Amin ya rabbal alamin. Mewakili panitia palaksana, tantu masyarakat Toloe dan sekitarnyo, ucapan tarimo kasih banyak kabake Pak Amril B, Datuak Tan Bangindo, ateh lah mambantu kami sebagai panitia, alah manghadiri acara kami malam kini ko. Mudah-mudahan, insya Allah, kami doakan dan kami dukung apo niat baik dari Mak Datuak, hendaknyo tercapai hendaknyo, ya. Lancar sagalo usaha dan mudah sagalo urusan. Amin ya rabbal alamin. Alah. Iko baju untuak urang lansiang ko baa ajaknyo ko? Samantaro kini ko lah sadang jalan anam. Hai. Dari masyarakat Labu Gunuang, cuma saketek pasan kabake Pak Amril B, Datuak Tan Bangindo. Insya Allah, Mak Datuak, ya, majulah Mak Datuak dengan semangat, ya, tanpa mundur. Dan insya Allah kami dari Labu Gunuang siap untuk mendukung dan memberikan bantuan untuk yang dibutuhkan. Mudah-mudahan ado keterwakilan kami di legislatif danyo. Amin ya rabbal alamin, ya. Cuma daripado kami bapak kurang lain, gua ya, rancaklah kurang tadokek jo kami bapak. Dason. Eh, Sonia. Hai. Siti Nurbuya namo? Eh, ndak Siti Nurkuyai kira. Siti Nurbiai, pasan dari uni-uni nan di balakang paga tu ah. Elok-elok pakai baju tu, Son, dia. Tunggu, kok seandainyo sampik baju tu ndak cocok, nomornyo ndak cocok, ukurannyo, malah kito tuka ka rumah sabanta. Iya. Lai ndak lamo. Indak. Segonyeknyo. Anda-anda. Ah, jan dakek bana konslet beko. Cuman dari Montai, Dai, sarombongan Paguyuban Batu Gajah, Dayun Mitulo Dasaat dari Gaduik, pasan kabake panitia, ya, nampaknyo sagalo perlengkapan untuak ka dipakai dek Sonia ko ado nan kurang. Tolong bawaan sayak agak duo, ya. Offset pula. Indak. Sayak tu untuak ka suntiang. Oh, betul. Yo, untuak talingo. Ah, bodak, bodak. Bodak pipa nomor 4, lai ado? Ya, nomor 3 agak maha saketek. Bibia agiah Rina, jan iduang. Eh, bibia tu. Badak pipa nomor 4, tapi jan badak urang gaek. Oke, DJ, Nasib Padendang dari Ketua Sinar Sago. Tapasuak Nur tagak, sek, rapian baju Nur lo. Eh, duduak elok, duduak elok. Ndak buliah model tu duduak. Ah, tu ah. Up. 10 ton dari Bang Wandi. Cubo Sonia, Gadi, tagak sambia bagoyang, sayang. Tibo di Ina tadi ndak ado ge tagak bagai. Cek nomor HP je bang agiahnyo. Ado anu nyo jawab tagak tu ndak namo ge model tu tu doh. Indak diagiahnyo Sonia doh. Ndak. Alhamdulillah. Malang nasibnyo jadi rang padendang, painyo sanjo, pulangnyo parak siang. Banyak urang nan berang, ado pulo nan sayang. Pulangnyo parak siang, buruak pandangan urang. Jo iko bana sauak, nasib nai anak dendang. Dicaliak sauak kini, bantuak bencong lah Tanah Abang. Ap. Dari ayah sarombongan jo Bang Wandi, Ayam Kampung jo Pondok Diro. Son, Sonia, ko ayah manyuruah ka nak, tagak nak, pasan dari ayah. Ayah. Oi. Awak jan baju merah tu lai namuah tagak. Aha. Aha. Deh, jilbab merah ya. Baju merah. Iyo ka tagak je ko? Iyo kecek ayah. Jadi. Awak rancak mada. Ditagak aja lah. Malang nasibnyo kalau lah tukang dendang. Oi, painyo sanjo, pulang lah parak siang. Kalau ka pakai itu, beko den sabantuak jo urang dalang. Sagan jo niniak mamak, sarato jo dubalang. Hei! Malabi maancak-ancak, mangurangi sio-sio. Agak iyo tian ni mamak, kito bapangulu di kampuang ko. Up. Dari Paguyuban Montai sarato Batu Gajah jo Paguyuban Gaduik, pasan kabake Sonia, sadangkan bencong jo pakai itu, Sonia baa kok indak? Lai satuju. Mano banyak suaro lai satuju indak? Ah, banyak lah indak. Dada ceknyo. Ko dada indak tu. Ndak bitu doh. Mano satuju tunjuak tangan. Oh, nan jantan ajo turunan tangan. Mano indak setuju, angkek tangan. Mano banyak, Dason? Hah? Mano banyak? Banyak nan indak. Oke. Sagan nak. Eh, eh. tanah baan. Baa nan tu nan bana, untuang Nur Biai ko, bialah kini lapeh ka tangan urang, isuak kok lai awak ka mambao. Dek gadang sabalah kareson ndak amuah mamakai. Carian dek montai nan agak ketek lah pado iko. Oi, nan kok kareson jo itu mamakai montai. Sabantuak urang sadang baranak ketek sajo. Antah amuah, oi, ambo mamakai sagannyo. Son, bagoyang lah, Son. Dari ayah. Tuo. Dari Uda Jangguik gua, Ison JK bagoyang pacik 50.000. Gua, op. Eka? Cuman dari Papa Lim, kalau mereka agak genyo Son duduak lah, ya. Duduak lah. Cuma aku ado upak goyang 50.000, Ison JK. Ka. Ah, bagi. Ah, bagi kiro. Baanyo kami dak kanduang onde ka mambaginyo. Tapaso salai surang, kok indak untuak lah kareson sajo. Oya bantuak kareson lah bantuak onde siamang. Baitu bana kadang-kadang lah bantuak karo. Iko lah dek Eka, inyak lah dek abang. Eh, Sonia, pintak buliah kandak balaku dari Da Jangguik. Untuak Ison lah kan, uko untuak Eka. Bagoyang lah goyo, ya. Ayo, bambik tu 10 liliak. Banyak. Op, dari Bang Ikit. Tu kone baragi awak dek ni. Op, dari Bang Ikit tambah 50.000 lai untuak goyang baduo. Ah, tu ah. Ah, tambah 50.000 lai tu goyang baduo. Ah, latak dulu. Eh, copek lah. Ah, tu ah. Elok-elok sajo lah kareson malam ko. Oi, laki denai mintuo ado di siko pulo. Oi, nan tukang kamera, jak-jak ko alun kalua juo tukang oyak. Oi, nan labonyo sajo Bang Ronald, onde nan dicarinyo. Agak salai nan merah, Bang Donald alah juo. Alah bajoget, oi, alah bagoyang, baa nan tu nan bana, oi, kami baduo. Alah sabantuak onde kito jo urang dalang, kecek urang di lua, awak mah, oi, viral juo. Op. Oh, ko dari Papa Lim, sarato Sinar Sago sarombongan, ndak rato kandak malam kini ko. Arina kateh, ko dari Rina. Goyang lah batigo, ya. Pacik dari Rina. Atu ai. Oh, berikut ado kartu, nampaknyo bapantun buliau di siko, ya. Dari Inang Situjuah, grup Sinar Sago. Anak cacak dateh manggi, cigok-cigok kapalonyo, Ison rancak tukang oyak manih. Ah. Ya, tukang oyak manih, susah ambo mamiliah jo, yo. Dari Inang Situjuah. Ampos. Oi. Kok dapek pintak balaku. Atu ah. Tukalah lagu nan agak goyang, tek. Kok sepatu kenggok lai buliah? Ah, jadi. Alah, ya. Ndak rato pasaman. Ndak, ndak lagu sudah ko sepatu kenggok. Jadi. Jadi, kita tinggakan lagu ketua, di ketua tuan rumah lai buliah mangalah, yo. Iya. Op, bada. Heeh. Ah, Jasmine lah bisa goyang? Bisa. Ah, kuah. Jadi, basaba sepatu kenggok Babang Sarul, dek lai ka bagoyang ko batigo artis YouTuber kito, lagunyo tuka jo Jasmine. Oke. Ya. Jawa Sunda Minang. Jawa Sunda Minang. Ah, tu ah. Atau Jasmine tu bisa jo. Jangan semua minder ya, buliah. Batanyo ka ibu-ibu, ka apak-apak, ciek, YouTuber tu arti? Ya. Hah? Ya. Ndak tantu arti dah. You tunggu cuannya bersama. Ndak. Itu, oi, itu baru, ah, tu. You, kamu. Itu baru. Ber tu beruk. Ah, ya. Ya. Berarti kamu beruk. Ah, ya. Ah, ya, sesuai. Ya. Oke. Ya. Ya, Pak Baruak lah tagak. Amak Baruak. Tagak lah, eh. Oi, nah. Oi, nah. Piti lah masuak tas. Ya, tagak lah. Tagak. Eh, ka. Eh, ya, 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 nah. Ha! Hei! Hai, bakandaan makan lagu Jasmine. Alah bagoyang, bagoyang awak baduo. Manangih mak lai jo batin. Awak elok tapi inyo indak cinto. Tak, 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 tung. Dek, Dek Dawadi, cubolah tabuko baliak. Jan urang sungai yang sajo dibarinyo. Oi, nan dibali ayam tabao itiak kareson. Itu namonyo uda nan ngango. Dek sangguanyo tolonglah caliak. Mode sangguanyo baa dek sagitigo. Adiak nan tako ko. Alah tibo baliak anak kareson. Mancaliak apaknyo lah bantuak urang gilo. Anyo awak pakai panonton. Lai cocok ambo jo si Rina ko. Hei! Ah, ah, ah. Op. Op. Kalau manuruik pandapek kami dari Batu Gajah jo Paguno Paki, cocok bana Eson jo Rina, ya. Ciek bantuak siang, ciek bantuak malam, ya. Oke, lanjut. Ciek siang, iya, Batu Gajah. Danga dek uda malam kini, dalam dendang sajo Ina bapasan. Kalau iko contohnyo ka jadi laki, ado mandapek bia den kailangan. Kalau iko contoh ka jadi laki, ado mandapek bia den kailangan. Sawak. Oh, bialah ne makan dak diagiah, lai bagurau macam malam ko. Anak ulu ayam mak bamurai nyinyiah, kini bapipi mak binguang pulo. Iko dek uda, inyak dek denai. Lah samo duo surang kito malam ko. Iyo rancak pulo e ka patai. Nan ciek nan biru, nan ciek kalabu e. Jan disalahkan si e ka patai. Urang mambari nan dak adia samalam ko. Ai mancaliak ai amak lupa ka bangkai. Samik kampuang dek amak nak bitu pulo. Ai. Atak tak, atak atum, atak tak, atak atum, atak tak, atak atum, atak tak, loba baune. Apak jorong rintang marekam-rekam, nan sawernyo dek inyo indak ado. Onde Inur dek abang lah mintak asam, tolong carian dek abang agak duo. Asam kandi, asam sundai, katigo asam galuguah. Lah panek awak manjujai, kironyo lah basalingkuah. Ah, terima kasih, Bang Apos. Sama-sama. Capek Nurbaiti. Capek Nurbiai. Hah. Latiah. Iyo. Tu ah.